Николай Габышев дьиҥнээх учуутал, кэпсээнтэн быһа тардыы. Дьэ туран ол үс сыллааҕыта атырдьах ыйын эргэтигэр биирдэ мин арыыга кустуу киирдим. Хонордуу оҥостон соҕотоҕун, сирин-уотун билэрим, биир кустуур күөллээх этим. Киэһэни быһа олордум, лаппа хараҥарыар диэри. Син табылынным, түөрт кустаах отчуттар отууларыгар хоно таҕыстым, киэҥ-куоҥ от отуу. Чэйдээн отчут уолаттары бас-көс туттар икки-үс амсаҕайбыт колхуостааҕы кытта ону-маны үксүн булт-от үлэтин туһунан кэпсэтэн баран утуйдум. Сарсыарда атаҕым аһыйан уһугуннум, эрэһиинэ саппыкыбын кэппитинэн сыппытым, кулуккам чараас буолан атаҕым тоҥмут этэ, ол эрээри туруохпун баҕарбаппын, кус буоллар хааллын, сарсыарда ханна аанньа көтүөн, уонна хайа ычча тымныы, отуу иһигэр ким да суох, соҕотохпун, ким эрэ куобах истээх суорҕанынан бүрүйбүт, суорҕан иһэ ичигэһэ бэрт, харахпын симэ утуйа сатыыбын, от сыта тугун баҕас кэрэтэй, дыргыйан киһи түөһүн эппэттэр. Сытабын, уум кэлбэт, дьон, дьон намалаһаллар, отуу таһыгар бадаҕа, кулуһун уотун тула олорон кэпсэтэллэр. Эрдэ баҕайы быһылаах, күн араҕас сардаҥата отуу аанын быыһынан сытыартык тыгар, чаһыбын көрүөхпүн, суорҕаммын арыйыахпын баҕарбаппын. Эмискэ отуу иһэ сырдыы түстэ, ким эрэ оҥойон көрдө: «Хампыайап, Хампыайап, тахсан чээйдэ» диэтэ, саҥата суох туран күүппэхтээтэ. «Ити миигин ыҥыраллар, мин тоҕо эрэ хоруйдаабын, хоруйдаабатым, утуйа түһүөхпүн баҕардым» Отуу иһэ эмиэ хараҥаран барда: «Хайа, учууталбыт турбат дуу?» диэтэ ким эрэ. «Утуйа сытар» диэн чэгийэн куолас хоруйдаата. «Дьэ, эмиэ кусчут диэ, сарсыарда күс көтөн ахан биэрдэ, онтон кини сытар» диэн миигин сэмэлээн этээччи баар буолла. Испэр киниэхэ хоруйдуубун улахан эбит кус диэн киэһэ Түөрт куһу өлөртүм, соҕотох бэйэбэр ол да буотуччу туруом да хата дьиэбэр ыстаныам, мин туспунан кэпсэтин тохтообот Ити хампыйа баар дьоллоох киһи, бу биһиги курдук от охсон, мас мастаан, сүөһү көрөн итиигэ-тымныыга тоҥмот-хаппат Сайынын туос сирдэн, кыһыны да дьиэттэн быкпат, чэйдэ кут эрэ, «Ээ дьэ, эмиэ учуутал бөҕө» диэн ким эрэ энээриттэ эттэ. Мин олоро түстүм, күүттүм. Ким эмит итинниэхэ утарыа, аам, ама миигин билбэттэр үһү дуо? Мэхээ сөпкө этэр диэн хата бигэ Чи көһүннэ: ити киһи эдэр учуутал диэтэххэ сыыбатыйбыт барахсан. Икки сыл биһиги колхозка олордо да, оскуолаттан быкпыппын көрө иликпин, оскуола дьиэтэ куруук ити икки ардыгар тииҥним махсар. Аргуйун эрэ, киһигит истээри, аҕыл куолас сэрэтэр, чаанньыгы манна сыҕарыт эрэ Иһиттин улахан эбит, өссө эдэр, дьон тыла киниэхэ күөрэх, ким да кинини мээнэҕэ санарбат, бары баарыны эттиминэ Мин да бүт курдук олорорбун, уолуппун тимэхтэбин, кулбун тардынабын уонна истэбин, истиэхпинэ истэбин Уол көрсүө баара-суоҕа биллибэт киһи диэн кими эрэ сымнаҕастык тыллаһан истэҕинэ саба саҥардылар: «Ол онно туох үчүгэй кэлиэй, эдэр киһи сатыы хоодуот хорсун буолуохтаах, киһи кини курдук үөрэхтээх буолбут киһи, арыыта бэрис эрэ, кини бу кэлэн сытар дии, сорох үлэлиир иҥиир тараһа буолар, оттон кини кустаан таҕылын хааннарар, ханнарар күн ортоҥҥо диэри утуйуо Ити Уйбаан Уйбаанабыс баар, наҕыл саҥа өр кэпсээри холкутук эҥээрийэр, оҕолору үөрэтэр, сайынын колхозка биһигини кытта үлэлиир дьону-сэргэни кытта мэлдьи бииргэ кырдьык кини партиялаах Иван Иванович баар, киһи киһитэ, кырыйдар да хоһуун барахсан. Оттон бу Хампыайап кыһын фермаҕа аҕыйах кэмҥэ аҕытаатардаабыта Кэлэр кыһын муннукка ыанньыксыттары мунньан араас Египети, Египеты, Индонезияны, араас уураахтары Хасыһан кэпсиир, онон бүтэр, хотону өҥөйүөхтөөбөтөҕө, суох дьиҥнээх учуутал итинник буолбат диэн ким эрэ эдэрдэртэн быһаччы эттэ. Кыһыны быһа хотугу фермаҕа Наталья Петровна учууталымса агитатор этэ. Хата күнү көтүппэт, хотоҥҥо да баар, бэсиэдэ да оҥорор, ыанньыксыттар олохторугар даҕаны кыһанар ыраах диэн фермаҕа радио да, электричество даҕаны тиэрпэтэхтэрэ. Наталья Петровна ыаллары көҕүтэн ара саас радионы тартарбыта, быйыл сайын аны электричество даҕаны остуолбата турда. Дьэ, ити учуутал Чэй бүттэ, чэйиҥ, табахтаамаҥ, барыаҕыҥ, аттары тутуоҕуҥ. Дьиҥнээх учуутал диэн улахан күүс, бии наҕыл саҥалаах киһи күөдьүйбүт кэпсээнин түмүктээри оҥостор. Кини оҕону да үөрэтиэ, ол иһин барҕа махтал, колхуоска да туһалыа, бөһүөлэккэ сис өһүө киһи буолуо. Оттон бу Хампыайап курдуктар үс сыл оскуолаҕа чобоорхойоллор, онтон бардылар саҥа сиргэ. Онтон биһиэхэ атын Хампыайап кэлиэ эмиэ иккис, үс сылга кэҕэ курдуктар бу бэскэ олордулар, туойдулар, көттүлэр, ити харыйаҕа ытыннылар, ыллаатылар, дайдылар, туох да дьоһун суох. Чэ, Бүөккэ, барыахха, үүнү ыл.